Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah, hunkuna ay ka ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga te ga tonton ni baatiro gaabo ga, kaŋ ga naŋ a ma gaabu, danga da a ga hin ga te heure 1 cine a ma te heure 2, wala binde da a ga hin ga te heure 2 nda hay fooyaŋ a ma te heure 3 wala 5 cine. To, insha Allah, wo-din hunkuna nga no ay ka cabe araŋ se mate kaŋ no araŋ ga hin ga te ga wo-din te. Insha Allah, hala iri ga araŋ cabe wane wo day, iri go ga ni ŋwaaray da ni mana daŋ iri se abonné mo, ni ma kar iri se abonné mo, ni ma zinjiyaŋ haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube wo ra, YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. To, insha Allah, da ni ga ba ni ma di day mate no i ga te ga hayo wo te, ni ma iri gana nangu kaŋ da iri go ga naanu, nangu kaŋ iri cabe ni se, ni ma iri gana day moso-moso, ga du ga di mate no i ga te ga wane wo te, insha Allah. Sannan mate kaŋ ni goono ga di mo, bago ya-cine, iri ma furo settings. Insha Allah, da iri furo day mo ba gunda ra, nangu kaŋ i ne settings, settings wo iri furo mo ba gunda ra cine. Sannan mate kaŋ ni goono ga di a ya wo day, day ni ma candi ka, ni ga di ya-cine mo duma da a kande ni se ya-cine danga mate kaŋ ni go ga di, day ni ma candi ka ganda nangu kaŋ i hantum battery. Sannan mate kaŋ ni goono ga di iri wane ya, i na battery wo hantum. To, iri ma boŋ kar ya wo, sannan mate kaŋ ni goono ga di ya-cine nga no a kande ya. Aha, ni di nango ni se a ga te heure 1 nda minti 12. Aha, sannan mate kaŋ ni goono ga di ya-cine, insha Allah, day iri ma kar. Iri di iri ma nango kar, nango hayo wo, day iri ma kar ya wo. To, insha Allah, da ni na kar, ni ga di a kande ni se mo duma danga ya wo cine, ni ga di nango hantumo ga nangu kaŋ i na bogo daŋ, day iri ma bogo din boŋ kar. Da ni na bogo din boŋ kar, ni ga di a ga ka ga barbare, ni di sohõ nga ne a cabe iri se heure 5 nda minti 30. Aha, nga no a ga te hala mo ba ga du ga bu. To, insha Allah, wo-din nga no ni ga hin ga ni baatiro gaabo tonton nd'a. Ni ga hin ga ne a se, assalamu alaikum warahmatullahi. To, iri wane iri ga kay araŋ se, insha Allah, da ni mana kar iri se subscribe, ni ma kar iri se subscribe, ni ma daŋ iri se kararwa. Wo-din no ga naŋ da iri na video te dake YouTube kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Ni ma si dinya mo ni ma daŋ iri se like. Aha, iri si ba araŋ se gumo, iri si ba araŋ se gumo gumo, kaŋ araŋ go te iri se Niger Tech TV wo ra. To, assalamu alaikum.